2, 3. Oh, değil mi ya? Memleket ya. Biz görelim. Aynen. Çayımızı da demledik. Aynen. O ara birileri var lan. Şu şekerleri ekmek Hemşerim, falan alo. çıkarın şöyle. O çay bize ait ya. Yeğenler, sizinle şurada şöyle bir. Bir dakika. O çay bize ait, ne oluyor? Ne oluyor ya? Nasıl He? oldu ya? Bu çay bizim değil O mi? çayı biz demedik oraya. Elinizdeki silahla bizi tehdit mi ediyorsunuz yani? Ne demek tehdit He? ediyorsun? Silah bizde yok mu? Ulan nasıl vuran? Al sana! Al sana!